565-ҩык актәи акурс астуденттә ԥсҭазаара алаларазы агәырӷьаратә усмҩаԥгатә рзеиҿкаан. Гәык-ԥсыкала астудентцәа ракзаара шеиларымго, астудент ихьӡ ҳаҭырла ишныҟәырго, рымчи рылшеи аҵарадырра аиуразы ишамеигӡо азы аҭоуба рыдыркылеит. Ҳара, актәи акурс астудентцәа, астудент ԥсҭазаара алаларазы ҭоуба аауеит, гәык-ԥсыкала астудентцәа ракзаара шеилаҳамго. Ҭоуба аауеит! Астудент хьӡы ҳаҭырла ишныҟәааго, шырмеигӡо ҳамчи ҳалшареи аҵарадырра аиуразы. Ҭоуба аауеит! Ҭоуба аауеит! Данил Анқәаб афилологиатә факультет аԥсуа бызшәеи алитературеи рыҟәшаҿы аҵара иҵоит. Иара иҭахуп изанааҭ инапахьы иааигарц, уи азы иҵара бзианы ихеиркәшарц игәы иҭоуп. Хымш инҭагӡаны астудент ԥсҭазаара макьа еилысымкаацзаргьы, иахьа аҭоуба анышьҭасҵа аамышьҭахь еилыскааит астудент ԥсҭазаара сшалалаз, ишьҭасҵаз аҭоуба сҩызцәа рҿаԥхьа ишнасыгӡо хәышықәса, сымчи сылшареи аҵарахьы ишнасырхо. Еиҳау аҵараиурҭаҿы раԥхьатәи амшқәа изымариам астудент. Дзышьцылахьоу имш аиҿкаашьа наҟ иааныжьны, алекциақәа иҽрыгмыжькәа аҵара иҽазикуеит. Макьаназы иара инагӡаны изеилымкаауазаргьы ҟалоит, дызнылаз амҩа иаԥхьаҟатәи иԥсҭазаараҟны хадарауа ишыҟало, аха иаԥхьа ишьҭоуп хҭысла ибеиоу астуденттә ԥсҭазаара. Аекономический афакультет сҭалеит, избан акәзар аматематика бзиа избоит. Макьана иара зегь ҳмоуӡацт, аҭоурых иҳаухьеит хынтәҟа. Аҭоурыхгьы бзиа избоит, сҩызцәа издырқәаз, ибзианы издырқәаз урҭгьы исыцны аекономический афакультет ашҟа иҭалазгьы ыҟоуп, егьыс иззымдыркәа ҳаибадырит. Хәыҷык сгәы хыҭ-хыҭуеит, уи даара интересуп, ну, сара сыԥсҭазаараҿы уи иҿыцу мҩоуп, убри азыҳәан даара интересуп. Хәыҷык иуадаҩуп, аха ҳашьцылоит, нас ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит, имариахоит аҵара ҳҵар. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиеи Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аректор Дмитри Беспалови актәи акурс астудентцәа ирыдныҳәалеит. Сынтәа иҭалеит Аԥсуа университет 565-ҩык. Иҟоуп даараӡа ибзианы изҭиз аԥышәарақәа. Иҟоуп иаҳа иԥсыҽны иаазырԥшыз адыррақәа, аха ҳара иаҳдыруеит зеиԥш ҭагылазаашьоу ишәымаз апандемиа аан. Ҩышықәса аҵара ишахәҭоу иҟан ҳәа узҳәаӡом. Убри аҟынтә, адкыларатә ԥышәара аан ҳара шәара шәоуп изыршаҳаҭуа абри абыржәы исҳәо. Ҳазнеиуам шәҭагылазаашьа ҳхы иааганы. Ашанс раҳҭеит зегьы. Ушьҭа шәара шәоуп аус злоу. Я рад всех приветствовать и присутствовать на сегодняшнем замечательном событии посвящения в первокурсники. Хочу отметить, что для Северо-Кавказского федерального университета Абхазский государственный университет является надёжным партнёром. Мы уже, наверное, длительное время сотрудничаем. Достаточно вспомнить совместную международную научно-исследовательскую лабораторию «Право, законодательство и правовая политика». Значительное количество научных статей, как труд коллективов наших учёных. Хочу вспомнить и о созданной в прошлом году и первый набор на нашу совместную программу двух дипломов по истории. И кратко хотел бы сказать о тех планах, которые в ближайшее время должны свершиться. Ну, во-первых, это осенняя школа по финансово-экономическому профилю, которая будет способствовать повышению финансовой грамотности наших студентов. И, конечно же, мероприятие, которое пройдёт в стенах замечательного Абхазского университета в конце октября, молодёжный научно-образовательный форум, в рамках которого соберутся молодёжные лидеры Северного Кавказа, Абхазии, Армении, Южной Осетии. Впереди много целей, и я уверен, что у нас всё получится. Аҿареи, абзиабареи, агәырӷьареи зҭо астуденттә аамҭа дарбанзаалак изы акраҵанакуеит. Ауаҩы иԥсҭазаараҟны уи хазы иалкаауа аамҭа хҵәахуп. Уи иалагӡаны астудентцәа адырра ҿыцқәеи аҩызцәеи дырҳауеит. Сынтәа иҭалаз астудентцәа зегьы аҵара шықәс ҿыц рыдаҳныҳәалоит. Иалырхыз азанааҭқәа рҿы аихьӡара дуқәа рзеиӷьаҳшьоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.